hoş geldiniz diye. Bugün biz oyunu oynayalım, bulalım mı? Bugün bizim oyunu karaca. Ama biz sürü aycına sırak koyat iyi kim. Bugün oyunumuz bugün aycına ama sırak koyup durat iyi kim dükkadırız. Sonu bastan çatıkım örüp duradım. Ya. Biz ne oynayalım, bulalım mı? İyi bir şey biz bastayız. Сәлем, достар! Қалайсыңдар тағы да? Ару мен Сезімнің каналына қош келдіңіздер! Бүгін бізде түнгі ойын. Мен қазір Сезім мен Айару жайында Динокқа сұрақ қоям. Ал Динок қайсысыныңқы ұнайды? Қайсысы сұраққа дұрыс жаңағыдай жауап береді? Соның басын жастықпен ұрады. Уже дайын тұр, ай Динок! Бізге видео түсіруге айбат көмектесіп жатыр. Лампамызды алып қойып. Ал ендеше бастаймыз ба, достар? Иә! Ендеше кеттік. Бірінші сұрақ. Айдина. Сен кімді жақсы көресің? Ай, Сезім. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ, қыздар. Айдина, тыңда. Кім саған көп ұрсады? Айсезім. Ордавай. Так. Келесі сұрақ. Ана көз көрмей қалды болғанда жауапты жауап. Ал ендеше келесі сұрақ бізде. Айдина, тыңда. Кімнің қасында ұйықтағанды жақсы көресің? Сезім. Айдина, үш рет болды мен ұрлатып. Келесі. Бір рет болды ұрлатып. Төртінші сұрақ. Кім сабақты жақсы оқиды? Айару. Батай, баста тиме болды. Беске сұрам, бірақ Айару. Неге төртпен бес? Иә, Айдина енді білмейді толықтай. Неге төртпен бес, Айсезім бес? Таза бес, иә. Иә. Так, Айбат тағы да нам мешай. Ну ничего. О, кетті. Келесі. Кім көп ұрсады, Динок? Айсезім. Басында айттыңыз ғой. Жоқ. Айттым. А, айттым ба, мен тағы айтылдым ба? Иә. Жарайды. Ә, онда емес екен сұрақ. Кім көп ұрысқақ? Кім қатты ұрсады? Ұрысқақ. Ұрса ма береді? Бір-біріне ше ұрса береді. Айару. Ай, бетім! Келесі сұрақ. Айдина, кіммен ойнағанды жақсы көресің? Айарумен. Мен ойнағанды жақсы көресің? Не үшін алып алды, Айдина, не бұзды? Атышы алып. Келесі сұрақ па енді? Иә. Кім үйді тапты зағып жинайды? Жаман ауырту ұрады, ғамда ұшырай. Еше деген, ана. Еше секіріп тұр ұра ма? Е, еті өтті. Күсті болға тұр ұйын. Кім Диноктың да? Қатысат етіңіздер. Ал еді, келесі сұрақ. Кім тамақты тәтті жасайды? Я бізде Айсезім басымынан тамақ жасаған жақсы көреді. Тамақты бұғында... Аспасы. Иә, тәттілерді, пирогтарды, блинчиктерді бәрін жасай береді өзі. Келесі, Айбатқа кім жақсы қарайды? Айсезім. Айбатқа кім жақсы қарайды? Айбат кімге көнеді? Жаман ұрдың, ұнамасын. Басын, ұрадың мен
Келесі. Динок саған сұрақ. Ал, Айзинок саған сұрақ. Кім мамасының косметикасымен боянғанды жақсы көреді? Келесі. Кім сені шомылдырады? Кім? Ой, айзына көрінді отыр. Кім мамамен көп ұрсады? Айсезім өзі біліп тұр едім көз жерде. Айсезім екеуміз көп ұрсып қаламыз біз. Иә? Келесі. Келесі емес. Так, балалар. Мен мамамен ұрысқан кезде өзімді кез ұрсам. Соңғы сұрақ. Тәтті жегенді кім жақсы көреді? Біздің үйде кім сладка ешкалар? Тәтті жегенді кім жақсы көреді? Айсезім. Айсезім және Айдина. Айдина, сен жақсы көресің ба таттыны? Әзірге қысқаша ғана сұрақ жауаптарымыз осы ғана. Егер қызықты болса, астына жазып тіркеле кетіңіздер. Иә. Бізде тағы да сұрақ жауап болады. Бұл біздің қысқа ғана салған бір видеомыз болсын. Иә, достар, тіркеліп кетіңіздер. Иә, достар, тіркеліп подписывайтесь, кетіңіздер. Лайк басыңыздар. Достар, біз тағы да қандай сұрақ жауап қойсақ болады, соларды комментарияға жазып кетіңіздер.